Noh, ongi need välja valgustuvad hetked elus, et noh, mõni siia on ju. Ma hakkan ise ennast kordama, lugege pressiteksti. Et hästi ideaalne on, meil on praegu valged projektorid näos, et ma tahtsin ju valged näitust teha. Et mis enam... valged? Ma ei tea, no, nagu, ma arvan, et tegelikult õietolm tahaks ka nagu valge olla, aga tal on lihtsalt kuidagi veidi kollaselt välja kukkunud või? Ja... Sa ei pea nõustuma, mul lihtsalt tuli selline lause. Õietolm tahaks olla valge, aga tal ei tule välja nagu. Ja siis sa nagu hea meelega annaks talle sellise võimaluse. Jah, et ma ise istun siin valge projektori käes. Noh, nemad on kõik on ju kollase valgusega, et siis... No tuleks see jäädvustamise juurde tagasi. Ma mõtlesin, et selle püüad neid hetkeid kinni kuidagi või... Ja mida nagu eeti ei olegi. Ma tahaks midagi hästi loll öelda. No vist iilis, et see ei ole nagu... Sa vist ei ole jolo inimene. et kui sa tegelikult põhimõtteliselt võtad pigem ikkagi kaamera välja, et teha päikese loengus pilti, lihtsalt, et see jääks sulle meelde. Lihtsalt sa teed seda teisel moel. Ainult, et aga siis on ju ka. Siis on ju need on need jolo hetked, mis ma kinni püüan või? No võimalik, aga ma lihtsalt nagu jolo värk oleks umbes niimoodi, et see nagu mingi just keep on living nagu. Selles mõttes, et sellised, kui elad seda läbi, kui et sa toimetad sellega kuidagi või? Oleneb jah, et tugeva jälje nad jätavad. No, et kui mul oleks selline keep on living põhimõtte, siis ma peaks ju... Siis ma võiks olla teadlik, et ma satun nendesse hetkedesse uuesti, aga ega ma mõnda ei taha sattuda ka. Tahagi, ma kõrgutan. Et siis on juba parem, et kui... Aga see nagu mingi kunagi hiljem nagu võtta, et tegelikult nüüd jäädvustaks seda juba teistmoodi. Mälestused ei muutuvad. Kui sa ise muutud. Et kui sa nagu selles hetkes nagu tundsid ennast just niimoodi enam vähem... Meil oli täna see vestlus. Oli... ma kohe ütled nime. Ei praegu enam ei tule üks Eesti naisfotograaf, kes oli, et võiks teha selle padjapööri seeria uuesti. Tegelikult ei saa. Mõned ei saa, aga no, saab teha teistmoodi. Täpselt saab teha nende esemetega. Aga mina ei ole nii depressioonis, kui ma seal olin. Okay, ja hea. Minul ei ole, mul ei ole seda paanilist igatsust abielluda praegu. Ja see ei oleks aus. Et ma võin puiduimitatsiooniga linoleumi maha tõmmata, aga see ei ole puit. Et noh, ja selleks mul nagu see, et okei, et siis ma parem, noh, lasse olla, kas või mul praegu väikeste pikslitega alles ainult see fotoseeri, aga ma ei saa seda uuesti teha, sest see, noh, seda ei ole olemas. Et ja mingid õnnelikumad hetked, jaa, tavai, et noh, et okei, et nagu ma enne ütlesin, et rabarberi moosi ei tegema, et okei, aga järgmine aasta teen, pole hullu, sest järgmine aasta tuleb uuesti. Aga mingid asjad on nagu, et see on nagu... Ma teen selfisid samal põhjusel, et mul oleks aru saam, et ma olen olemas, ma olen praegu selles hetkes olemas, sellest enam tagasi kukkuda ei saa. Ja et näed, siit saab nagu ainult edasi minna või? No väga positiivne. Ehk siis, jah, see noh, enne see teadvustamine, enne see jäädvustamine. Ja nagu, kui ma lihtsalt tean, et mingist ajast minu elus ei ole umbes 2 aasta jooksul ühtegi fotot sellepärast, et ma ilmselt peeglisse vaadates ka ei teadnud, et ma olemas olen, et siis järelikult, kuidas ma saangi fotole jääda, kui mind ei eksisteeri. Nüüd eksisteerin, noh, seal nurgas on päris suurelt tõmmatud selfie video. Face that life. Jolo, järgmised ei näki ainult nende selpide pinnal. Mina olin siin. Mina jään. Mina jään näiteks. Ma arvan, et mina jään on selle aasta sõnum. Oh.
Ja ei, selles mõttes, et kui on juba mingi ülevaat värgid, siis on väga mina jään. Ma nende piltidega nagu mõtlen, et nagu, et sul on nagu mõlemad asjad, sul on need tekstiilid, siis on nagu pildid, kus need on. Mõneti on see oluline asi on piltide peal. Oluline asi ongi piltide peal, sest tekstiilidega ei ole mina midagi teinud. Need on ju valmis padjapöörid. Seda küll, aga nad võivad ka kuidagi oma, et olla või niimoodi, et just see on samamoodi selle jäädvustamise või nagu, et mis sa oled kaasa võtnud ja selle sa oled välja pannud, mis on nagu oluline. Et siis on nii, et nad on kuski seal kõrgel, aga sa neid nagu eraldi nagu väga ei näe või sa ei saa sinna ligi vaata enne, see on nii, et vaata neid nii. See on nagu küllaltki sõike imperatiivne. Natuke, et reeta. Reeta mida? Selles mõttes reeta ka, et ühelt poolt mulle tundub, et mind on nagu ruumis hästi palju, teiselt poolt on see, et ma ei suuda kunagi ära otsustada, et kas ma võtan ruumis selle kuju, mis mulle jäätud on. Kas ma võtan ise ruumi? Et jah, et või ma täidan ise ruumi. Mm. Et kas ma võtan elus, kas ma võtan inimestega suhelda selle ruumi, mis mulle tekitatakse, kas mina valin või ootan, et mina saaksin valituks. Ja naelad olid seinas. Jaa, sa rääkisid jah, sa panin ka siit. Mis tähendab, et tavai, et kasutame siis need naelad ära. Et ja annet olid. Päris, see annab nagu vähemalt tekstiilile mingit mahtu juurde või? Muidu oleks ain seal nagu üksik juuksekarv ja paar mingit lõnga veel. Päris lõng selline näitus, aga näed, et andis nagu valget juurde. Kui näed, et nende puhul samamoodi, et ma arvan, et on oluline, et nad on väljas sellisel kujul, nagu nad on, et kui nad on padjapüürid, et siis ongi see, et mitte ei ole oluline alati, kui ränka vaeva sa näed, vaid mida sa selles oled valmis nägema. Ma ei ole neid ümber õmmelnud, vaid ma olen valmis nägema neis mingisugust assotsiatsiooni millegi muuga. Mm-hmm. Ainult, et vahepeal see võimalikus neid seoseid näha sõidab mulle enne selle sisse, sest ma näen igal pool mingeid paraleele ja mingeid peidetud sõnumeid. Ma mõtlesin tegelikult selle isiklikkuse teema peale. Et kui sa kasutad seda enda nagu mingit isiklikke asju, ütleme materjalina. Tuli kohe pähe see Tondi jutt liigausest naisest. Kui ma magistritööd kirjutasin, siis tollane kirjaliku osa juhendaja, kellele ma ei mingi jupi saatnud, siis ta nagu oli jah, väga tore, siis ta kas rääkima ka tead, et nagu, et võibolla, et kui sa räägid oma isiklikest asjadest, et nagu äkki tasub ikka mõelda, kui isiklikuks sa lähed, et nagu, et umbes arvestada vaatajaga või lugejaga, mm-hmm. et ja siis ta hakkas nagu rääkima mingit lugu, mida ma täpselt ei mäleta, see oli umbes niimoodi, et ta läks sõbraga baari ja siis tuli sõbranna, kes lihtsalt nagu ilma suurema sissejuhatus, et ta nagu valas välja nagu mis iganes tal paras kui mureks oli, midagi artist oli väga keeruline teema, võib-olla ei andki lihtsalt võib-olla mingi lahkumineku värk või aga lihtsalt ilma pikemata jututa läks nagu oma nagu väga isiklik asjade peale, siis teised oli nagu lihtsalt et mis sa teed siis, sa ära joosta, sa oled nagu kangestuvad selles hetkes, eks ju? Ja, et nagu, et siis, et et võib-olla tasuks ikka mõelda kui see nagu, et ja siis ma hullult mõtlesin selle peale. Nagu, et kasutan oma mingit isik, et keda üldse peaks kottima, ja siis on lihtsalt nagu, et see on ikka nagu, ma arvan, et muidu isegi suisa avalikus ruumis, kui sa kuskil näed nagu, või sa pead suhtlema näiteks mingisuguse inimesega, kellel on, kas ta on joodi, või kas ta on nagu mingisugune pisut natukene vigane, on tal nagu, siis mõttes, et ta ei ole nagu selles mõttes tavapärases olekus. Ja siis sul on nagu selline, sa vaatad nagu mitte ainult, et sa oled võib-olla häiritud, et sa pead kuidagi teistmoodi suhtlema, või sa oled nagu umbes, et sul on nagu ootanud kohustus või nagu vastutus kuidagi teistmoodi olla, et ma ei saa olla nagu oma tavapärases, siis on nagu
Mest arane olek on ka nagu asi juhtub ka siis, kui sa oled nagu satud väga otsekoheste inimestega nagu, kes lihtsalt ignoreerivad seda, et meil on mingisugused sotsiaalsed, ma ei tea, mingisugused viisakused ja värgid ja siis lendavad oma muredega peale. Et siis oled ka nagu, kas oota, me ei saagi nüüd seda mängu mängida, et kõik on korras ja me lihtsalt nagu, meil on fun ja nagu lihtsalt sõike rahulik, sõike viisakas vestlus, vaid me peame nüüd äkitselt nagu midagi muud tegema. Panid sa tähele, kuidas sa ise sõnastasid selle asja ära praegu? Et me ei saagi seda mängu mängida, et kõik on korras. Siis ei olegi vaja. No, ma ei ole siin paar päeva tagasi tööl ühtegi klienti ei olnud, oli vihmane hommik ka. Ja kokk läks välja terrassile ja hüüdis tühjale terrassile. Rahvas, rahvas, tulge sisse! No, mina ja seda siit galeriruumist, ma ei lähe välja. Ma ei sunni kedagi tulema. Ma saan aru, et ma lähen siin, võtan liiga vabalt, et küll me lõikame mul siin juukseid, küll mu ema suristab paras ja kuaabasteeti teisest nurgas, siin käib üldse mingi vaiba maha panemine. Ma saanki aru, et see ongi räme lärm ja mu muusika mängib, aga see lärm on sisuliselt siin ruumis ka siis, kui seda vaipa ei ole, seda muusikat ja mind ja seda toitu ei ole, sellepärast, et minu sees on ka lärm. Palun vabandust! No, see on, aga et lihtsalt, et sellest hoolimata iga inimene, kes sisse tuleb, et ma ikkagi ütlen talle väga rõõmsalt tere. Sest hoolimata sellest nagu lärmist, mis mul sees on, ega ma ka alati peale ei lenda. No vahepeal nagu üks mu sõbranna ütleb, et inimesed küsivad, kuidas sul läheb lihtsalt selleks, et alustada rääkimist, kuidas neil läheb. Jaa, mina teen ka seda aega, aga teiselt poolt, et noh, et nagu, et ega ma päris alati peale ei lenda, et siis kui küsitakse, et sa oled nii näost ära, mis juhtus, siis ma tõen, ai jah, on jah, jamasti. Et noh, mingisugune hea nagu see valikulisus ikka toimub, plus lisaks, et kui mõni ka tahab küsida, et miks ma nii avali olen siin ruumis või noh, mis avali, teiselt poolt äkki keegi õpib midagi, äkki ta ise ei tee samu vigu läbi või noh, samu mingeid eluprotseduure. Et ma hea meelega vastan sellepärast, et ma olen elus nii palju teenindussektoris töötanud, et lihtsalt ma oskan seda teha piisakalt inimestele vastata ja neid tervitada, kui nad ruumi astuvad. Tere! Mida teile? Jaa, kõike võib küsida. Et nad, ma ei söö kedagi ära. Et noh, et siis äkki see nagu lärm sumbub nagu selle teenindussektori soprani hääletämbri taha ära kuidagi. Jälle sai monoloogiga hakkama. Teenindussektoris, mis asja, soprani, võt? Võt, see on see, keegi tõeb ruumi ja siis sa ei ütle mitte oma häälega. Jah, ma tean. Muidu ma ikka niimoodi teise altisi peal. Tere! Tere! Eelistad Starmani. Tere, mul on selline mure. Kohe saab teistuga, sest et poole toobi see näoga ette ja saab täis teeninduse. Mind hakkas see väga häirima. Tähendab mingi hetk, kui ma nagu tapan ennast, kui ma räägin sellise häälega. Või, aga no samas, see on suur osa minust, aga sellega on raske leppida, et on olemas. Aga tegelikult ma arvan, et mul lemmikud pildid on siin need kaks väikest. Seal, kus on käed ja peiglad, sest need on need töö tegemise käed. Ma ei tea, no mulle nagu see, et kogu see töö tegemise värk nagu väga meeldib, siis nagu, ja ma olen seda nagu ise ka nagu, et kui ma teen tööd ja siis mõnikord nagu ehitad, laamendad niimoodi, et või noh, tikid nii kaua, kui sul on sõrmed nagu, ma ei tea, narmas nagu enam vähem mõtlesin, no nii palju kordi ei saa see nõel nagu umbes täpselt samasse nagu mingi auku mingi nagu. Saab, sest seal on pesa ees juba. Seal on juba ees midagi. Ja mõtlen, et nagu, et noh, pagan küll, et nagu, et kuidas vahepeal võib nagu enda suhtes nii hoolimatu olla. Rendel tundub just, et see nagu, et noh, et sa teed nagu tööd niimoodi, et sa oled enda suhtes hoolimatu ja see on vahepeal teeb natuke kurvaks, kas ma nagu tõesti hoolin endast nii vähem. Et see on nagu mingi
samas ma nagu on need käed on nagu mõnest ma kõige rohkem enda puhul lugu pean ja see on nagu nii, et oi, täna siit natuke ootab, peaks vist nagu ma ei tea midagi tegema, peaks mu juumas käima hakkama, oleks liigest ja millega mõtled ka läbi keha, jah? No jah, no sa mõtled läbi keha. Et kuidas keha reageerib tööle, sest sinu töö on seotud sinu loominguga. Ehte ehtas ju samamoodi mina. Iga esmakursuslane avastab, kuidas sõrmed on paksult hõbedaga kaetud, sest ta on lihtsalt teinud oma esimesed saagimised. Siis käed on hallid. Sest tihti peale pildistab need üles. Olenevalt sotsiaalmeedia ajastust esitab selle siis kas Instagramis. Facebookis, Instagramis või kusagil mujal. Igal viiuli mängu jätsin pooleli sellepärast, et viiuli kast käis vastu põlve. Siis kui ma sellega kõndisin, siis ei olnud minu arust nende traksid ega viiuli kast veel olemas. Ja sõrmed läksid ka villi. Ja siis ma olen mõelnud selle peale, et okei, kui ma oleks hakanud viiulit õppima, et kas ma siis oleks pärast ehtekunsti osakonnas kõige väiksemaid detaile üldse sõrme vahele saanud. Sõrmed oleksid ju paksuks läinud. Nahk oleks paksuks läinud. See on nagu, ma ei tea, mitte ei normaliseeru, kui see nagu enam vähem. Keelpillide puhul vist ikka läheb paksema. No jah, aga ma kujutan, et kui sa läheks nagu pärast jälle ehtekunsti õppima, siis see tähendab, et sa rohkem viiulit ei mängi, siis on nagu... Ma läksin blokkflöödi peale üle. Head pehmed näpud, neid saab võtta. Ehte saab juukseid heegeldada, kui vaja. Oot, aga ma just Piret Karlo saatis mind bussi peale ja siis ma küsisin talt, nagu, mis ma peaks küsima. Ja siis ta oli... et talle tundub, et sul on sinu ja sa oled enda jaoks nagu väga välja mõelnud, mis asi on mehe. Oled või? Nagu... No, sul on armi nagu peavad kaunistada keha. Või mingisugused. Jah, ka töötegemise armid või plekid või muud asjad. No, ongi ehe on ehe. Ehe on ehe või? Okay. Väga ehe vastus. Mulle kuidagi tundub, et, noh, et eks ma olen kuidagi liiga aktiivseks muutunud viimasel ajal, et väga, väga produktiivseks nende väljaastumistega, et siis igal pool on viimase kolmeerand aasta jooksul mingi näitus ja mingi asi, et siis see natuke on nagu häbi välja öelda, et jaa, ma olen enda jaoks mõelnud, et kõige siiram ja ilusam on inimene siis, kui ta kannab välja ise ennast. Siis, kui ta on... Just asjad on väga okei öelda. Mul tundub, et see on nagu... Juustune. Näeme siis seda juustust teed. See on kuidagi nii purki püütud lausemalt juba, et... Kardan ennast kordama jääda. Kiira purk lahti. Ma arvan, et siin tegelikult asjad ei pea vist purki jääma. Ma üldse mõtsin jah, et tolmu tuleks nagu pärast ära visata vist. No vaata, mõne asjaga on nagu, et... Mõned asjad võiks siiski ära visata. Mitte kaasast asjada. Jah. Ja sa enne ütlesid seda ka, et läbielamise värk. Et miks mitte jolo ja lihtsalt ennast sellest kanda lasta. Sellepärast, et mingi kehamälu teooria, rakkumälu teooria ütleb, et negatiivsed emotsioonid talletuvad kehas sügavamale, pikemaks ajaks ja taastoodavad ennast ise. Positiivseid sa pead endale meelde tuletama, et need sinuga üldse juhtunud on. Täiesti ebaus värk. Ma arvan, et... Ma tean, kes see üldse neid teadusajakirju kirjutab, eks? Täiesti tobedad inimesed. Krumad!
see on mingi teiseks loevad, eks ju. Täiesti kohutav. Ega no, ma pean tähele lihtsalt, et mingid asjad jah, et, no, et vahepeal on nagu täitsa okei. Okay. Ja see juhtub mingi hetk, mingi moment või mingi keha piirkonna lähedal ja ma reageerin samamoodi nagu aastaid tagasi. Ja ma olen nagu, see on meil sees. Oh. Vaat nii. Jaa, see küsimuse püstitus on päris hea. Ma mõtlesin selle peale, ma ei tahanud küsida. Seda äkki ei ole. Tööga, et on tegelikult on lõbusad sellepärast, et siis kui ma esimest korda olin haamriga pöidlal küüne siniseks löönud, siis ma sain teada, et iga kord kui küüs ära tuleb, kasvab uus alt asemele ja palju värskem. Henna tuli alumise pildi peal kättelt maha ka pärast umbes nädalat aega. Siis no palju nalja sai selle seeriaga ka see igasugu suvalised asjad, mis ma kohalikele Soome naistele kaela riputasin, et noh, ongi hästi jabur. Minu arust sama jabur on ka see, et kui kõik inimesed endale kodusestid teevad, need külge riputavad, et näed, siis minu arust minu seeria ei erine kuidagi. Siis see lumivalgeke seal tikkandi peal oli väga rõõmus, kui ma talle printsi juurde tegin sellepärast, et noh, nagu Eesti rahvalaulud ikka räägivad, et ega ükski naine üksi hakkama ei saa, et ainult siis, kui selle itkuloor pähe tõmmatakse ja sa juba mehel oled antud. Kuule, selle itkulooriga oli midagi. Selle itkulooriga või sellega? Ei, mõtlesin sellega. Sest see oli see, noh, et juuksid tuleb enne abielumist maha lõigata, siis on see jõud ja siis... Siis mõtlesin, et mis asja sa teed, sa sest mõtlesin, et sa nagu kakud üks aaval neid vahepeal maha. Kas on nagu selline... Ei. No neid saab igalt poolt harjaküljest ja sõpradelt ja siis mul on ikka palju juukseid. Okay. Eks nad teised Eesti ehtekunstnikud või üldse ehtekunstnikud, kes juustega töötuvad, ma tean ka, et neile nagu saadetakse postiga ja... Jaa, no selles mõttes, et on ka olnud mingi tuttavad, kes töötavad juustega. Siis on ka nii, et noh, ühel oli konkreetselt vaja, tal on meidis palmikuid teha, siis tal oli tõesti nagu palju neid vaja, siis oli nagu, kus sa ostad kunstjuuksed versus päris, nagu see on tõsine teema. Oota, õnnelikud hetked. Jaa. Seal karbi sees, seina peal. Seal on need neljalehelised ristikud. No, sellega on, jah. Tead, see on päris vedanud. Ei, no, tead, see on selline kahe otsaga asi, et... Sa läksidki niimoodi välja peale otsima või? Ei. See käib nii, et ma astun majast välja ja siis mul on tunne, et ma pean maha vaatama. Siis ma vaatan maha ja siis seal on neljaleheline ristikein. Ja siis on vahepeal nii, et ahaa, näe, ma ütlesin, et siin on. Ja siis on kohe tavaliselt kõrval teine ka. Aga ei, nagu kuidagi on juhtunud nii. Vaata, kui sa oled nii aeglane inimene nagu mina ja siis nagu... Seda aeglane või? Ja siis mingid asjad nagu algustuvad välja ka, et siis ristikeinad teevad sama trikkimuga, aga siis on see ka, et kui on nagu... inimese külje vaatud põld, et siis neid neljalehelisi on rohkem ja siis me leidsime Eva-Elise maja eest leidsime viielehelise sellel avamise päeval, et nagu viieleheline ristikein, no see pidi küll päris pöörane olema, nagu tükk aegu, see tüüp on natuke segamini, mis ta ei tea, mitu lehte peaks olema. Aga ei, need on jah mingisugune kuu aja jooksul või? Siinne tavaline kuu aja saak. Tavaline kuu aja saak. Sealt on argine õnn, et jälle lähed välja. Ma olen mitte kunagi leinud, ma arvan, et see ei ole argine. Mine... Võimalik, et meil on vaeva näinud. Mine inimeste istutatud põldudele. On ise oma õnne sepp, kui ei otsi, ei leia. Ei, no jäi seppist on ka olen, jah. Õnne mitte, aga valdavalt on... ei, hakkab käest ära minema juba see jutt. Ma arvan, et see oli algusest peale juba nii jaluvõllu. Ei, algul läks nagu reppa see reega. Läks või? Okei. Okay. Mulle ei ole mälu. Meil ei ole midagi purki panna. Aigi, see pannakse praegust purki. Naljateid on küll. No, mul... Üks nendest emotsioonidest on see, et
emotsioonid talle tuvad ka kuhugile ju purki, et näed. Aga ikkagi, mis sinna purki jääb? Nagu... Mis purki alles jääb? Jaa, sest ma just nagu üks päev mõtlesin, et ma enda arust nagu kogu see mingisugune, mis iganes materjal ma kasutan, ütleme siis isiklik, ma ei tea, input on ja nii kui niigi see töökäigus nagu transformeerub, muutub millekski muuks ja nii edasi, aga varem oli siiski nagu aru saam, et nagu need asjad räägivad sellest asjast, mis iganes. Mm-hmm. Ja siis lõpuks vaatas, et nagu, kreed, ei tea, kas nüüd sa räägivad, et nagu... tegelikult tundub küll, et kunst võib olla nagu no, siuke väga tihe, nagu siuke salvestav mingisugune asi, aga võib olla nii, et ma ei tea, nii hakkasid nad just alles iluti tunduma, et nad võivad ikka väga kõhnad olla tegelikult. Koorivad ainult nagu midagi väga vähe sellest ära, mis ma enda arust sinna sisse panen. See ongi see, et sa pead ju ise peale salvestama kogu aeg nagu seda positiivset emotsiooni üha uuesti ja uuesti peale laduma, et näed, on mingi Indre Kirbe luuletuses on see lause, et enne meie lahkuminekut sulgesin ma silmad, et sind oma silmalaugude taga kaasa viia. Mis see on, mis sinna purki jääb? Noh, lihtsalt mingisugune ettekujutus. No mõtlengi ettekujutus. Ma ei usalda ettekujutus. Ei usalda või? On need ainuksed asjad, mis on nagu enam vähem lõpuks. Aga sellisel juhul ma peaks kahtlema ka näiteks ühel mingil purgis oleval mälestusel aastast 2000. Täiega ma kahtlekski. 2004 talv. Meie sinuga Toomemäel, mina joon esimest korda keefirit Vana Tallinnaga ja mul hakkab väga paha ja sina naerad ja siis ma proovin sealt künkast alla saada, et koju minna. Mina ei pand seda purki, siis ma üldse ei mäleta seda praegust. Kas mulle ei ole muud meeles kui see, et sul oli väga naljakas. Ma võimalik, et ma ei rohkem joonud mingit kraame. Kas tõesti või? Ei, no, minul oli halb, ma ei tea teistel. Ma ilmselt minu jaoks salvestuski see, et kuidas ma välja paistan rohkem kui see, mis mul sees on. Ja. Välja paistin naljakana. Tugevad emotsioonid minevikust. Ma natuke kardan mingeid asju tagant järele, nagu, kus ma olnud olen, mida ma teinud olen, mis situatsioonides ma olnud olen. Ma lõpuni ei tea, kas ma olen need esile kutsunud selleks, et mul oleks midagi teha või see juhtub minust väliselt. Aga ei muidugi jääb. Noh, Urmas pani oma arvustusega mind siia purki ära, ütles, et jah, et äkki see ongi. Äkki see ongi mingisuguse asja koondportree, mille saab nüüd koomale tõmmata. Ja tihti peale natuke olen nagu täpselt see sama kuju, kes oli mingisugune 10 aastat tagasi, kes tahtis lihtsalt inimeste tähelepanu juhtida sellele, et oh, vaata, see on tohutult ilus pilv. On siia maani see tüüp, lihtsalt neid iluseid pilvi ma näen nüüd kas teistes inimestes, mingites momentides, mingites situatsioonides. Aga et teiste inimeste tähelepanu sellele juhtida, selleks mul on vaja kas väga head kaamerat, väga head videot või piisavalt aeglaseid inimesi enda ümber, et neil oleks viitsimist või tahet seda minuga koos vaadata. Sest vastasel juhul on nagu, et jah, on küll ilus pilv, aga lähme nüüd bussile. See hetk saab mööda, siis kui mina olen veel selles kinni või üks teine sõber ütles ka, et mingisugune vanasõna käib selle kohta, kuidas kaks venda aitavad ühe neiu üle jõe ja üks vend veel kilomeeter hiljem mõtleb, et mis sellest neiust sai. Teine kommenteerib talle, et mina pain tammu maha, aga näe, sina kannad teda ikka veel. Et need kuhu maani sa lased nagu sellele emotsioonile endaga kaasas kanda, et võibolla see ongi, võibolla see pilv on ka oluline minu jaoks, aga ma... järelikult see on see sama teema, mis on minu peas välja mõeldud ehte vasteks, et ma tahaks, et lihtsalt muidugi rohkem inimesi näeks, kui palju on ehedust või mingi hea maitsega salat on ka teine kord sama ehe.
aga jääb küll, aga ma ei tea veel, ma arvan, et lehtekunsti osakonnast on nagu keeruline neid kamraade leida, et selleks on igasugune täpselt muud erialad head, kes näevad asju nagu erineva nurga alt, et üle üldisele ise olemisele ja aususele rohkem tähelepanu saada. See, no, eelmisel aastal jäi mul minemata Lõuna-Eestis, oli ju näitus kaetud peaga naised. Nüüd kohe-kohe tuleb järele sõbranna pulm. Tüdrukute õhtu kihnus, ma veel ei tea, kas pruudiks astumise raames pannakse rätik pähe või pannakse tanu või mis seal kombeks on. See on minu enda jaoks minu enda asi välja ajada ja välja uurida. Kihnus, jah. Nende purkadega samamoodi ma olin Eestis õppinud enne seda hijabi pähe siduma, ehk siis seda rätikut, mis lõualt kinni läheb. Siis läksin sinna ja nägin esimest korda nii palju nii multikultuurset rahvast, plus lisaks Hollandi vanad peakatted, kus ongi need tutikesed ja värgid. Aga natuke, Liis, sulle vastates veel seoses selle, et kui otsida neid inimesi, ma olen nii peljanud autori õiguse küsimust, et ma kellestki teisest, kellel on see ehedus olemas, kes ise ei tunne vajadust seda pidevalt sotsiaalmeedia kaudu produtseerida ja üle produtseerida, sest on minu ajaks lihtsalt need ehedat inimesed tihti peale, nad ei olegi veel sinna jõudnud, et ma ei muudaks neid enda produktiks. Et ma ei muudaks neid esemiliseks. Samamoodi, minu jaoks on nagu vaimustav, et mis meil, ja sina tead samamoodi seda lugu ka, mis meil igal aastal aastavahetusel Türil toimub, et mis seltskond minu vanemate kodu tänaval seal koos käib. Kui lummavad inimesed, kui lummavad vanemad inimesed, kuidas minu lapsepõlv on möödunud vanaema sõbrannadega piimasabasse istas, et saada klaaspurki piima. No need ongi väga ehedad inimesed, aga mis hetkel on minul õigus kasutada neid, esitada neid neile valgus peale suunata? Palun vabandust, need samamoodi need Loviisa naised, nad pooled on palunud, et see avalikus ette ei jõuaks. Aga samas nad on olnud usaldanud, et me teeme need pildid ära. Sellepärast, et nemad ise ei taha olla minu töösse produkt, kelle peal esitatakse. Ega ma siin ka pooltel, sellepärast on mul nii palju enda peal pildistatud asju või et alati on see, et kas antakse luba, kes lubab, kuidas on esitatud, et kõige õigused saaksid kaitstud. Aga ei, muidugi ma arvan, et kui esitatagi see nii, et see seda armi esitamist, selle inimese esitamist ja tema laiema publiku ette jõudmist ma ei kuritarvita kuidagi, siis ma arvan, et võiks küll lahedaid asju saada. Ma lihtsalt ei ole osanud kuidagi seda nagu välja hõigata või. Ei väga jää. Mul on ja mõned purkaprojektid on veel pooleli. Üks purka on lõpetamata ja natuke see on nagu nii selline kalavõrgu teema. No siis ei ole nagu purk enam, siis on nagu lihtsalt üks kõik, mis energeetiline mass, mille sa nagu ookeanist ühe korraga võrguga välja tõmbad. Välja filtreerimine, kulda ju ka sõelutakse, välja sõelumine. Kogu see värk.